Де дика хуьлда шун, бераш. Вай дӀахьур ю нохчийн меттан эшаран урок. Вай урокан тема: «БӀаьсте йохо», яздина Хьусайн Сатуевс. Урокан Ӏалашо ю: керла байт йовзар, цуьнан чулацамах кхетар, ешаран бакъонаш ларъеш, шира, нийса еша хаар. Хьусайн Сатуев винера 1939-чу шарахь Хьалха-Мартан кӀоштан Ӏалхан-Юьртахь. Цо чекхъяьккхира Нохч-ГӀалгӀайн хьехархойн институтан филологин факультет 1963-чу шарахь. Иза вара школехь нохчийн мотт а, литература а хьоьхуш. Шен дахаран тӀаьххьара шерашкахь иза вара республикан яздархойн союзехь консультант болх беш. Цо яздина байташ яра оьрсийн, кхечу меттанашка а йохуш. Тахана а лоькхуш ю цуьнан байташца ехна эшарш. Тахана вайна йовзар ю Сатуев Хьусайна яздина «БӀаьсте йогӀу» цӀе йолу байт. Байт йовзале хьалха дешнаш тӀехь болх бийр бу вай. Акха гӀезаш. Оьрсийн матте даьккхича, дикие гуси. Къилбаседера. Къилбаседа иза север ю. ХӀара олхазар дуьйцу байт тӀехь. Наьвла. Оьрсийн маттахь жаворонок олу кхунах. Бераш, хӀинца аша шайн книги тӀехь следить деш, дика ладогӀа, ас йоьшур ю байт. Сатуев Хьусайн, «БӀаьсте йогӀу». БӀаьсте йогӀу, бӀаьсте йогӀу, малхо латта хьаьстина. Сийна чу бай тӀехь зезаг долу, сирла корта айина. БӀаьсте йогӀу, бӀаьсте йогӀу, полла техка зазашлахь. Сийна чу стигалахь наьвла кхозу, эшарш Ӏенош бацала. БӀаьсте йогӀу, бӀаьсте йогӀу, вай диначу лаьмнашка. Акха гӀезанаш, кхаьънаш духуш, къилбаседера йогӀу цӀа. БӀаьсте йогӀу, бӀаьсте йогӀу, дуьне зазца хаздина. Малх а вайна, вайна богу, вай хиндолчу ирсана. Бераш, муха хийтара шуна и байт? Муьлха шеран зама ю цу тӀехь юьйцург? Нийса боху, цу тӀехь юьйцург бӀаьсте ю. ХӀун дохьуш йогӀу бӀаьсте вайна? Авторо цуьнан муьлха билгалонаш гайтина стихотворени тӀехь? Схьакараял. Сийна чу бай тӀехь зезаг долу. Полла а техка зазашлахь. Наьвла а ю эшарш лоькхуш. Акха гӀезаш ю цӀа йогӀуш. Дуьне а зазца хаздина, дитча тӀе заз даьлла. И билгалонаш ю-кх Сатуев Хьусайнас цу тӀехь юьйцурш. А шу муха кхета «акха гӀезаш, кхаьънаш дохуш, къилбаседера йогӀу цӀа» бохучу дешнех? Къилбаседа вай элира север ю аьлла. Гурахь дӀаяханера акха гӀезаш. Уьш ша перелётный, дӀадоьду олхазарш ду. Кхаьънаш дохуш, хазахетарца йогӀу, хазахетча боккху кхаъ, боккхий? Хазахеташ, шайн цӀа йогӀуш еш бохуш, хазахеташ, кхаьънаш дохуш йогӀуш ю-кх уьш цӀа. Ткъа хӀинца, бераш, дӀабешийша стихотворенин тӀаьххьара биъ могӀа. Муха кхета шу царах? БӀаьсте йогӀу, бӀаьсте йогӀу, дуьне зазца хаздина. Малх а вайна, вайна богу, вай хиндолчу ирсана. Муха хир ду боху вай дахар? Авторо. Ирс долуш хир ду боху, Дала мукъалахь. ХӀинца вай урокан жамӀ дийр ду. ХӀун дира вай тахана урокехь, хӀун йевзира вайна керла? Вайна керла Байт девзар Сатуев Хьусайна язйина «БӀаьсте йоху» цӀе йолу. ХӀун хийтара шуна кху тӀехь хала? Еша байт хала дара, чулацамна тӀехь болх бар дара хала, я керла ца довзу дешнаш тӀехь болх бар дара хала? Шайн соьга хаттар диснехь, хатта мегар ду шуна. ЦӀахь бан болх. Хьусайн Сатуевс язйина «БӀаьсте йогӀу» цӀе йолу байт дагахь Ӏамо а, шайн дешаран тетрадаш тӀехь шайна хазахетта мукъанаш сурт дилла а мегар ду. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда шуна, Дала аьтто бойла шун.